Щивав чиясул буго жинди-жиндир лъимерлъиялъул тӀогьолаб майдан, расалъи. Гьеб буго цӀакъ кӀудияб ва берцинаб. Дун гьавураб ва гӀураб дир гӀагараб Лъимакъороги буго гьединаб хӀикматаб расалъи. БатӀи-батӀиял хӀанчӀазул гьаркьаз цӀураб, нус-нус батӀиял тӀолъуца бахчараб. ТӀалакъоро магӀардаса бахъараб, бекерун унеб гьитӀинабго топтил чилчилиги, киса-кибего хъатиниб лъура гӀадин. Дуда церелъун гьитӀинал ва чӀахӀиял росаби, хурзал, харибакӀал, гӀиял къаваби, сверухъе мугӀрул. Гьанжеги гьениве щвараб мехалъ, дун гьитӀинаб лъимералде сверула. Дунги ва гьеб тӀогьолаб расалъиги. Дида кӀочон тола кинабго. Дун лъугьуна тӀуванго батӀияв чи. Дида бичӀчӀула гӀумруялъулги, тӀабигӀаталъулги, инсанасулги кӀодолъи ва загӀиплъи. Дир кьалбал дораса руго. Дилъ кинаб букӀаниги, рухӀияб бечелъи батани, гьебги дие добаса щвараб буго. Дир доб лъимерлъиялъул расалъиялдаса.